Pamiarsa, sajeroning utsaha nambakin kawéntenan arus balik libur Lebaran, jajaran saking Pol PP Badung BKO Kuta kasarengin baga sané mapaiketan sayan rajeg nglaksanayang sidak pendataan penduduk non permanen, PNP. Sidak puniki katujuang majeng penduduk pendatang utawi non permanen sané nénten madué piranti identitas sané jangkep. Danru Pol PP Kuta Nengah Wika maosang, sidak inucap nglanturang pawarah saking Pemprov Bali sajeroning utsaha antuk nambakin arus balik libur Lebaran. Nanging sangkaning kantun akéh duktang sané durung mawali saking genah plekatanipun, durung akéh sané polih kadata. Sidak inucap raris kaurati antuk pendataan miwah pembinaan. Ring pamargin sidak sané kalaksanayang kapanggih 26 diri, 23 sangkaning nénten madué piranti identitas penduduk non permanen. Selanturnyané, ipun kauduhang antuk ngurus identitas saha nguningayang majeng kepala lingkungan. Tetiga diri sané lianan nénten madué KTP tur sampun kauduhang ring penjaminipun. Wika ngwewehin nénten wénten sanksi santukan kantun masifat pendataan miwah pembinaan. Sapunika taler Kepala Satpol PP Badung, IGAK Surya Negara nugesang operasi puniki kalaksanayang anut ring surat saking Satpol PP Provinsi Bali, indik kegiatan Operasi Bali Trepti 2. Pamargin inucap kadulurin ring Kecamatan Kuta Selatan. Target kapertama inggih punika Kelurahan Benoa, santukan sampun anut ring data saking Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil utawi Disdukcapil Kabupaten Badung. Benoa pinaka wewidangan antuk penduduk non permanen pinih ageng ring Kabupaten Badung. Sugiatnyana, Denpos, nguningayang.